Massing lompoko nai' ana'. Massing lompoko Kuminasako ri empo masu. Kelak, ketika kau tumbuh dewasa, wahai putraku, ketika pappasang telah menjadi darah dalam urat nadimu, ketika pappasang telah menjadi daging membungkus tulang-tulangmu, berjalanlah mengembara mengitari mayapada dengan sombala' yang meski harus sobek-sobek di tengah samudra. Wahai engkau sang tubarani, wahai engkau sang bura'ne pasolle, wahai engkau sang bura'ne pasele' tallu cappaka. Kanro kepada Sang Batara menyertaimu mengarungi hidupmu. Ia nakulingke mange ri anja, le'ba' kupasang ri anging mammirika, battuang kana tumariolota, nupina'na' nanupigau' mange ri sikontu bonena lino. Tabe' ri pammopporang mama'. Apa nikanaya lambusu'? Makasalapanna, antu nikanaya lambusu', tallui rupanna. Lambusu' ri Bataraya, malambusu' ri paranna rupatau, malambusu' ri batangkalenna. Salasako sallang, natinriang balle-balle. Maka sampulona, apamo kutaeng? Maka sampulona, tangaraki gau'nu, pina'na pau-paunnu, nanuallei anrong guru, allei bajika, nanutantangi kodia. Saba' antu gau' napau-paua, pa'rupannai baji' nakodia. Maka 11, kere-kere mae, nulimbang parallakkeng. Bajiki ampe-ampenu, muri-murinu papparamma', katunannu pangngamaseang. Barisallannu pappasalama'. Maka 12, manna bori' parabella, mingka pa'mai' parabaji', sangkamma le'ba'ji angkanaya se're balla' niruai. Maka 13, u'rangi pasanna anronnu. Empoko ri tuna, cidongko ana' kamase. Maka 14, paragaiaji antu sayu, capaka mappassalasa, tamatutua mappabattu sassa' lalang. Maka 15, manna kere-kere mae, punna le'ba' sare, bombang tamparang, pakkuburang tonji. Maka 16, manna baji' passarea, laccu' passidakkaya, bajikangang tonji, pa'mai' tamamminraya. Maka 17, pilangngeri kanaya, nanupahang battuanna, antu kanaya massing nia' ngaseng picuru'na. Iye, kutarima ngasengi pappasanta. Iye, kugaukang ngasengi pappasanta. Baji'mi antu punna kamma, anakku. Barang massing muntulukko salama', massing muntulukko te'ne.